Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, a fever. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner. Well, a bird, bird, bird. Bird is a winner. Well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a winner. Panama putie. Afaltzeko ordua ega da. Etxe puto ontan beti zain. Dios, tira. Mai Carmen, afáixese. Virgi, beste bizikleta de osi berraldiña, to? Bilobare. Jendiz ez handirik. Ezin jende berresi ez haute jata lotra bala batik. Nola ostion goi bete. Jata... Txikite, eskerrak alkola zaukaten, eskerrak alkola zaukaten. Jango ikue. Jata... Jango ikue. Bakarri sentiko ez nopa atxipute hontan. Hau nire, bihotzeko azukre koskorrontzat. Ezkerrik asko bitin. Ala bestia. Kolibri. Ala. Atille, mira, selfie eta goia. Hemen honena. Marcos, aquí lleguis molestatzeko. Ta, ze? Ze plan dago andromaiztako? No hago ez? Zure klasiko favoritoak gauero. Egunon, gente. Naiz da gaba izan. Ea norbait mugikorretik bestaldean dagoen. Bai, kaixo, nor zara? Bo, bakizi, no? Asko jo dioena, Marcos dioi. Apa, bai, urte asko, zure ere, Ba, ez ikizton probleman zogat, tio. Guapo. Que soy guapo. Hostia. Ez ezaguna. Zoriona gaztia. Abuztuk 14tik 18 Ibizako DJ session importantenetan pintxatzeko aukera bagu. Buah! Ezin dik egixe izen. Bote izai konta bertzoat. Ibizara, ze ondo, ez da? Ni ere jungo nintzateke Ibizara, Programa puteo eta notiraino, la hostia. Ba, Marcos, Ibiza alde hortan, kontuz ibili, pon horrek, bai? Así que kontuz, tapoiak, baina ondo pasa, bai? Pasatu gabe. Uritxi nahinean, uritxi berrian, ez... Buah! Kantuat irati goia kantuat. Bueno, ondo segi, Marcos, bai?
Noa zaldek? Ibiza? De dio, iskue. Bueno, 3 eurako atxun, ez, go? Bati gauzat. Horrengoa! Bai, hola. Bueno, ni Virgin naiz, asko jarra. Problema handi bat daukat. Aukera bat! Ze hau da hemen izan? Romi, azuretzat! Aio! Airo manera! Hawaii! Klasifikatu ez da Airo manera jotzeko Hawaii. Abuztun 14tik 18 Ai ama! Hawaii! Triathlon! Wow! Virgin, Juan, Hawaiira, have a very, very good time with you, your friends, the people, atmosphere. Ego haiz, etxontan ondo nahi zirena. Hawaii. Geu erako atxun. Bizok. Ontsi naiz, bale, txixuri egutzen. Ea, norbait mugikorretik bestaldean dagoen. Bai, kaixo. Bai, ni naiz Mari Carmen asko jarra. Benetan problema zerixo dauket. Ontsi inoiz eta zer tokatzen, da... Eta hemen arratian urrongo saria asko iteara doa Mari Carmen zu bizarretarentzat. 14tik 18 churros merche. Ondo pasa sabionak. Cuando sepa el amor. La vieja fiera se lleva el timón. My crush, o my Carmen. Zu lasai. Zu Juan, Kamela entzun, da ondo pasa. Ze? Hau dina mazpero iradik. Bad day, looking for a way home, looking for the great escape. Gets in his car and drives away far from all the things that we have. Puts on a smile and brings it in and brings it out. He says bye bye. Camela.
pasau, ondo pasau, Matramaxe.